पब्लिक आपको घर से निकाल के पीटेगा, आपका घर जला देगा। हम बोल रहे हैं आपको अब टाइम आ गया है। ting tongo jottono sobrangna nai bongno tabun nogo borto sinijak nogo habuinai pulia phaiger din singri nogo yang nokla phaiger din phaigengen no tam khaini semen bono pulia khainya gar di yak khainya gar di yak khainya sor kutung bai sobrak di sor kutung sogunya sobrak gari ajara biji khainya bodo tab nogo thuinen ble tab horn bising nogo habdi abuinai rot kutung sogdi pulia khagar di khainya rot kutung sogunya tabu gari pulia rot kutung sogunya khabo sogunya kutung khakhanya dehar phanangra di ya patola phanangdi tarpore tam khanya hamon yaklo kaisa abunadi da kaisa kolongna di da kini yang kata bono sing yak sajugumu apro da kaisa nadi da jemonu mangso tarmani kerangmana da abon tubunya yak kaisa yang naunya tamsui simir dite kunia gen nogo sing phaipeji tamsui di nogo sing phaipeji taporo tam hin jastin phaigen nong abun bebro saikhanar di bano bukhamani no tama bi jak sajuri ka paikya te samte tum khainang ba botai samsung khainang dia iya ba kir di tabu nor tap thani nogor nu utudi soprak di kongko kurei wa china mangso taman datang thani abo wa chin drek dudi te kongko kurei ketang ke nong phaipeji pung teng ampore bija biji bi khaimana ni yak tam sudi kongko kurei yak tam sudi samsung khainang da bona kiri di bas no thani naigena bo borto politics khaible sungto dokhan bari khaible chini sajon mutamba sini sajon khaine ga khaidi jara bjb khaine mane no yak dri satudi no kathang khane borto politics tongle sungto politics jeblana sungka jas dokhan sijabnai dokhobai tongnai te kunia jara bjb sab tong dong je param jeyo shuru yak chung tam te kunia